results. Morning, Idol Lawrence. Daytoy ti PCSO Lotto result tayo manipud iti 9 PM draw idi rabii para iti Ultra Lotto 658. Winning combinations are number 30, 40, 1, 24, and 4, and 21. With a jackpot prize of 75 million pesos, awan ti milyonaryo. Para met iti Super Lotto 649. With winning combinations are number 2, 44, 13, 29, 8, and 41. With a jackpot prize of 83,669,465 pesos and 41 centavos. Awan ti nangasat nga nangabak. Para met iti Lotto 642, winning combinations are number 20, 27, 42, 16, 37, 41, with a jackpot prize of 35,411,962 pesos and 61 centavos. Awan ti nagasat nga nangabak. Kadua iti 99.5 iFM Laoag, siak ni Idol Shanti Papi, Tatak iFM. iFM News. iFM News. iFM. iFM News. Lotto.